မီးလၢပ်ႈ မီးငိုၼ်းမီးၶမ်း မီးဥတ်ႉၸႃႇပိတ်ႉၸေး ရတၼႃႇၵႅဝ်ႈသႅင်ယဝ်ႉ သမ်ႉလူဝ်ႇလႆႈလွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ယၢၼ်ႇသူႇ ဢၼ်ႁၼ်လႆႈ ဢၼ်ဢမ်ႇႁၼ်လႆႈ ၽေးတၢင်းၼွၵ်ႈ ၽေးတၢင်းၼႂ်း ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေလွတ်ႈ ၽေးဢမ်ႇလီတၢင်းလူင် ၽေးဢမ်ႇႁုင်တၢင်းလၢႆ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉလႄႈ ထုၵ်ႇလႆႈလွတ်ႈႁေႃး ထုၵ်ႇလႆႈထွမ်ႇငိၼ်းပၼ် ဢၼ်ပဵၼ်ၵႃႇထႃႇ လွတ်ႈၽေးၶဵၼ် ၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႈၼႆႉယူႇယဝ်ႉ။ သင်ၸိုင်ဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလွတ်ႈႁေႃးထွမ်ႇငိၼ်းဢဝ် ၵႃႇထႃႇၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် ၵူႈၼႂ်လုၵ်ႉမႃးၵေႃႈ တၵ်းလွတ်ႈၽေးၶဵၼ် ပယေႃးၵမဵဝ်းပိူၼ်ႈႁဵတ်းသႂ်ႇ ၵႅမ်ဢမ်ႇလီၼိူဝ်ႁဝ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ၽူႈၸိူဝ်းဢၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ်ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈၼမ်ႉ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၸွမ်းၼမ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ထုၵ်ႇလႆႈဢဝ်ႁုၼ်ႁၢင်ႈ ၶႅပ်းႁၢင်ႈၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႈ ၸွမ်ထွင်းႁွႆႈၶေႃး လွတ်ႈႁေႃးၵႃႇထႃႇၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႈပၼ်ယူႇယဝ်ႉ။ သင်ၸိုင်ဝႃႈ ႁဵတ်းၸွမ်းၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆၸိုင် တၵ်းလွတ်ႈၽေးၶဵၼ် ဢမ်ႇႁၢင်ႉဢမ်ႇၵၢတ်ႈယူႇယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ်လႄႈ ၼင်ႇႁိုဝ်တြႃးထွမ်ႇမႃး ပရိသတ်ႈအပေါင်း သူတော်ကောင်း ပုဂ္ဂိုလ်လီႁဝ်းၶဝ် မီးငိုၼ်းမီးၶမ်း မီးဥတ်ႉၸႃႇပိတ်ႉၸေးယဝ်ႉ ပေႃးတေလွတ်ႈၽေးၶဵၼ် ဢၼ်ၵိတ်ႇၶွင်ႈ ဢၼ်ယႃႉၵဝ်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် မီးမင်ႇၵလႃႇၵႂႃႇ ၵူႈၸဝ်ႉၼႂ်ဝၼ်းၶမ်ႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဵတ်းၵၢၼ်သင်ၵေႃႈပေႃးတေႃႇ ၵေႃႇၵၢၼ်သင်ၵေႃႈပေႃးမၼ်ႈ သၢင်ႈတၢၼ်းယၢၼ်ၶိုၼ်ႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် ၼင်ႇႁိုဝ်ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ပႆတၢင်းလႂ်ၼႆၵေႃႈ ၽီႁၼ်ၵေႃႈၽီႁၵ်ႉ ၵူၼ်းႁၼ်ၵေႃႈၵူၼ်းပေႃးတေႁၵ်ႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် ၸဝ်ႈတေဢဝ်တင်းၸႂ်လီ မဵတ်ႉတႃႇၵရုၼႃႇ ၼမ်ၼႃသေယဝ်ႉလႄႈ တေလွတ်ႈႁေႃးပၼ် ၵႃႇထႃႇတင်းလူဝ်ႇတဵမ်ထူၼ်ႈ ၵႃႇထႃႇလွတ်ႈၽေးၶဵၼ် ဢၼ်ပဵၼ်ၵႃႇထႃႇၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႈၼႆႉယူႇယဝ်ႉ။ ၵႃႇထႃႇၸဝ်ႈဢုပၵုတ်ႈ ဢုပၵုတ်ႉတ ဢၼ်ဝႃႈသမ်ႉ Upagutto mahiddhiko sambuddhena aviyyāgato mārañca mārapālañca samessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā antarāyā vinassantu ahaṃ vande idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena aviyyāgato mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe antarāyā vinassantu idameva. Upagutto mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena aviyyāgato mārañca mārapālañca samessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā antarāyā vinassantu ahaṃ vande idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena aviyyāgato mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe antarāyā vinassantu idameva. Upagutto mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena aviyyāgato mārañca mārapālañca samessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā antarāyā vinassantu ahaṃ vande idameva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena aviyyāgato mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe antarāyā vinassantu idameva. Upagutto mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande itadeva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rajatā va upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu itadeva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande itadeva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rajatā va upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu itadeva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande itadeva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rajatā va upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu itadeva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande itadeva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājā va upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu itadeva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande itadeva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājā va upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu. Idāneva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca tamessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu ahaṃ vande idāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu. Idāneva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca tamessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu ahaṃ vande idāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu. Idāneva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca tamessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu ahaṃ vande idāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu. Idāneva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca tamessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu ahaṃ vande idāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu. Idāneva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyagghato, mārañca mārabalañca tamessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu ahaṃ vande idāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viyagghato, Mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe antarāyo vinassantu. Idameva upagutto mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyyāgato mārañca mārapālañca damissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sunitaṃ katvā antarāyo vinassantu. Ahaṃ vande idameva upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe antarāyo vinassantu. Idameva upagutto mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyyāgato mārañca mārapālañca damissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sunitaṃ katvā antarāyo vinassantu. Ahaṃ vande idameva upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe antarāyo vinassantu. Idameva upagutto mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyyāgato mārañca mārapālañca damissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sunitaṃ katvā antarāyo vinassantu. Ahaṃ vande idameva upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe antarāyo vinassantu. Idameva upagutto mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyyāgato mārañca mārapālañca damissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sunitaṃ katvā antarāyo vinassantu. Ahaṃ vande idameva upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe antarāyo vinassantu. Idameva upagutto mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyyāgato mārañca mārapālañca damissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sunitaṃ katvā antarāyo vinassantu. Ahaṃ vande idameva upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave Sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu idameva Upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato, Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu ahaṃ vande idameva Upaguttaṃ mahiddhikaṃ. Rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu idameva Upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato, Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu ahaṃ vande idameva Upaguttaṃ mahiddhikaṃ. Rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu idameva Upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato, Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu ahaṃ vande idameva Upaguttaṃ mahiddhikaṃ. Rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu idameva Upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato, Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu ahaṃ vande idameva Upaguttaṃ mahiddhikaṃ. Rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Tādiso thero mārena jinattaṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu idameva Upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato, Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu. Ahaṃ vande ittadevā upaguttaṃ mahiddhikaṃ, rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate, tādiso thero mārena jinattaṃ katvā ca sabbe antarāyo vinassantu. Ittadeva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca tammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu. Ahaṃ vande ittadevā upaguttaṃ mahiddhikaṃ, rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate, tādiso thero mārena jinattaṃ katvā ca sabbe antarāyo vinassantu. Ittadeva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca tammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu. Ahaṃ vande ittadevā upaguttaṃ mahiddhikaṃ, rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate, tādiso thero mārena jinattaṃ katvā ca sabbe antarāyo vinassantu. Ittadeva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca tammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu. Ahaṃ vande ittadevā upaguttaṃ mahiddhikaṃ, rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate, tādiso thero mārena jinattaṃ katvā ca sabbe antarāyo vinassantu. Ittadeva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca tammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu. Ahaṃ vande ittadevā upaguttaṃ mahiddhikaṃ, rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate, tādiso thero mārena jinattaṃ katvā ca sabbe antarāyo vinassantu. Ittadeva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, Mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhaneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso dhīro mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhaneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhaneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso dhīro mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhaneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhaneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso dhīro mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhaneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhaneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso dhīro mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhaneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhaneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Tādiso dhīro mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhaneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena veyyākatto, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhaneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena veyyākatto, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Dahati so dhīro mārena jinātaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhaneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena veyyākatto, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhaneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena veyyākatto, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Dahati so dhīro mārena jinātaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhaneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena veyyākatto, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhaneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena veyyākatto, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Dahati so dhīro mārena jinātaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhaneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena veyyākatto, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhaneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena veyyākatto, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Dahati so dhīro mārena jinātaṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu idhaneva upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena veyyākatto, mārañca mārabalañca damessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena soṇitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande idhaneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena veyyākatto, mārañca mārabalañca anāgate ca āgate. Dahati so dhīro mārena jinātaṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu, idāneva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ, viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko, sambuddhena abyākato, mārañca mārabalañca, taṃ pessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito, mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu, ahaṃ vande idāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ, rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya, parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro, sambuddhena abyākato, mārañca mārabalañca, anāgate ca āgate. Tādiso dhīro mārena, soṇitaṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu, idāneva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ, viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko, sambuddhena abyākato, mārañca mārabalañca, taṃ pessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito, mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu, ahaṃ vande idāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ, rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya, parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro, sambuddhena abyākato, mārañca mārabalañca, anāgate ca āgate. Tādiso dhīro mārena, soṇitaṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu, idāneva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ, viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko, sambuddhena abyākato, mārañca mārabalañca, taṃ pessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito, mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu, ahaṃ vande idāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ, rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya, parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro, sambuddhena abyākato, mārañca mārabalañca, anāgate ca āgate. Tādiso dhīro mārena, soṇitaṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu, idāneva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ, viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko, sambuddhena abyākato, mārañca mārabalañca, taṃ pessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito, mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu, ahaṃ vande idāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ, rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya, parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro, sambuddhena abyākato, mārañca mārabalañca, anāgate ca āgate. Tādiso dhīro mārena, soṇitaṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu, idāneva upagutto mahiddhiko, yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ, viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko, sambuddhena abyākato, mārañca mārabalañca, taṃ pessati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito, mārena soṇitaṃ katvā, antarāyo vinassantu, ahaṃ vande idāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ, rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya, parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro, sambuddhena abyākato, Mārañca mārapālañca anāgatañca āgate, tā tisso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu etāneva upagutto. Mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyyāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sunitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande etāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgatañca āgate, tā tisso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu etāneva upagutto. Mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyyāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sunitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande etāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgatañca āgate, tā tisso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu etāneva upagutto. Mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyyāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sunitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande etāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgatañca āgate, tā tisso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu etāneva upagutto. Mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyyāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sunitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande etāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgatañca āgate, tā tisso thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyā vinassantu etāneva upagutto. Mahiddhiko yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ viddhaṃsetu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viyyāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sunitaṃ katvā, antarāyā vinassantu ahaṃ vande etāneva. Upaguttaṃ mahiddhikaṃ rājato vā upaddave, Sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Dadāti so thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu idhāneva Upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sonitaṃ katvā, antarāyo vinassantu ahaṃ vande idhāneva Upaguttaṃ mahiddhikaṃ. Rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Dadāti so thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu idhāneva Upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sonitaṃ katvā, antarāyo vinassantu ahaṃ vande idhāneva Upaguttaṃ mahiddhikaṃ. Rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Dadāti so thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu idhāneva Upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato. Upagutto mahiddhiko sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca dhammissati anāgate. Mama sīse patiṭṭhito mārena sonitaṃ katvā, antarāyo vinassantu ahaṃ vande idhāneva Upaguttaṃ mahiddhikaṃ. Rājato vā upaddave sokarogāvirodhāya parittaṃ jayamaṅgalaṃ. Upagutto mahāvīro sambuddhena viññāgato, mārañca mārapālañca anāgate ca āgate. Dadāti so thero mārena jinataṃ katvā ca sabbe, antarāyo vinassantu idhāneva Upagutto mahiddhiko. Yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidassatu asesato. Sādhu, sādhu, sādhu.